istorya di ay. Ako istorya nga, kinsa ko. Sì, e poi cosa vuoi? Okay. Ako ang usa sa mga partner, BF, and most of all, ninang sa couple na to karong gabi sa atong sa gender reveal nga pagkahimuon, girl or boy. Kaya naka-green man ko, it's a boy! Dili bakla ha, it's a boy. Hala, siya man ang buros nila eh. Ikaw na po naman. It's a ballet. It's a ballet. You do like that. Akong gusto. Gusto may gusto na ako. Mayos. Laki. Hala. It's a boy. Big blue one. Kasi, Okay, I'm your actualizing, and I think you're a baby boy. Boy. lang, ano? Hala, ikaw, ingon mong good ka. Ako ay mong papa. Ako si Papa Ace. Ako imong papa. Gusto ko boy ka. Aboy nga. No. Just parents. Halayo ba? Boyfriend. Alo, ay, may girl. Ako yung mong tita. Alo, yung sugod na ta? It's a boy. I know you. Allora chi lo esplode? Lysen. Ah no, kuya, dai. Yes, of course. Ikaw, kitang tulong magkuan. Ih, silang tulo. Dili man mo. Okay. Uy, Un kinahanglan coltello. mo mag-reveal, ha? C'è un coltello, Tabebs. Proprio un coltello. Una tuzzica dente. Come Non penso, è grosso questo. Allora 3 così, vediamo. Ay, oh. Daghan ra ba? Ano sa license? Bawal may ko sa mo cellphone. Mag-video ko, syempre. Syempre, need ako. Vuoi tenerlo tu a te, Babs? Questo e loro lo scoppiano così. Faccio il video. 1. Oh my God. 2. Daghan lang. Prospettiva. Oy, sadiri. Uy, kinahanglan natin lamig ang background, oy. Hala. Aspetta. 3 minutes na ko. Ay, Jesus. License ako. Asar man. Ano to? License. Sila ito. Hala. Ate Babs, ma devi andare di là. Aspetta. Ah, ok. Metti un po' di musica allegri, amore, Madonna Santa. Tanti auguri. Ate. No, aspetta. Perché tanto di auguri? No. Mica fai birthday. Ok. Aspetta. No, aspetta, la canzone. Ang sama ng kanta. Get you believe in No. magic. Kids song. Don't stop believing. Oh my God. No. Booty. Kids. Kids. Nakanin. Kids. No, la Sara per fuggire. One love. Reggae music ay boy man tatanon. Reggae na lang. Reggae na lang. Dapat ako'y madawag sa pustahan. Pilang pustahan? No. Ha? Kaya akong pustahan ni... Happy Puppets. Puppets. Okay. Baby, calm down. Calm down. Ed Sheeran?
Sa letra B. Bingo! Ma lui è un estraneo che si mette così lontano. Okay. Larga bola sa numero sa letra G. It's a girl. Sa letra B, it's a boy. Larga bola. Vai. È tua moglie? Shake that booty. Da buttare. A 1, a 2, a 3. Oh my god! Più in alto? Ma non si schiaccia te, Beth. Ti ho detto che lo stuzzica denti Si troppo. schiaccia! Tutti e due insieme. Oh my god. It's a girl. Damn. It's a girl. I got you, Teresa Luna, Luna Sole. It's a girl. It's a girl. It's the same. It's a girl. It's the same. I'm just like you. You're just like me. It's a girl. Si Gemma. Dai, sì. Ma di sempre si contare na mabultima. Ma dai. Napandima sa posta. Si sempre. Gusto kong laki. Ato pasuluto na lagog ni laki. Ato pasuluto na lag ni laki. Tinod na, Jun. Wala, it's a Oy, basig, it's a prank. No. No, riden. Sta ridendo. Ce l'ho fatto. No, veramente. C'è? Sì, sì. Bisogna verificare però. Ma... There, Shambra like a diamond. Shambra like a diamond. Pictura ng kwano yung mabuti pag gusto ko lang ako ilabot kung bayad ko lang. Stos, maboris na kotre mo, mama. Yes, maburot. Ikaw na lang, Sin, panganak para basig lalaki. Ikaw, uy. Sen, mao ditong lami kayo kung kiay kay babae. Sabi ko maglaki. Lami kayo. Wala ipusin mo. Maseshema. Oy. Uy, kay baw ka, ug mahinom makita nang imong kuan nga mga